Helo, Dafydd Johnston ydw i, ac yn y sgwrs hon, rwy'n mynd i drafod cysylltiadau Dafydd ap Gwilym ac Abaty Ystrad Fflur. A byddai'n ceisio dangos pam roedd Ystrad Fflur yn bwysig iddo fe. Bydd rhai trwy ddweud chydig bach am Dafydd ei hun. Yn ôl y farn gyffredin, mae Dafydd yn un o feirdd mwyaf yr iaith Gymraeg, os nad y mwyaf oll. Ac mae hefyd yn cael ei gydnabod erbyn hyn yn un o awduron mawr llenyddiaeth Ewrop yn yr Oesoedd Canol. Gallwch chi ddarllen am ei fywyd a'i waith yn yr erthygl amdano fe gen i yn y biwgraffiadur Cymreig, sydd ar gael yn rhedeg am ddim ar-lein. Dyma ddechrau'r erthygl ar y sleid. Roedd Dafydd yn aelod o deulu uchelwrol ym mhlwyf Llanbadarn Fawr ger Aberystwyth yng Ngogledd Ceredigion. Roedd yn weithgar fel bardd yng nghanol y bedwaredd ganrif ar ddeg yn y 1340au yn benna. Yn ôl pob tebyg, buodd e farw yn gymharol ifanc tua 1350. Mae corff mawr o'i farddoniaeth wedi goroesi mewn llawysgrifau diweddarach, bron i 150 o gerddi, gan gynnwys rhai cerddi mawl i noddwyr, chydig o gerddi crefyddol, a'r mwyafrif mawr ar bynciau, serch a byd natur. Mae ei holl gerddi ar gael ar-lein ar wefan o'r enw dafyddapgwilym.net, sy'n hollol ddwyieithog. Gallwch chi ddarllen y cerddi greiddiol gyda chymorth, diweddariad Cymraeg neu gyfieithiad Saesneg ochr yn ochr, a gwrando ar y cerddi yn cael ei hadrodd. Roedd Dafydd yn arloeswr gyda mesur newydd y cywydd. Mesur caneuon ysgafn a phoblogaidd mewn cwpledi o linellau saith sillaf. Roedd ei lais yn newydd sbon mewn barddoniaeth Gymraeg, yn wahanol iawn i'r traddodiad mawl amhersonol, roedd ei brofiadau a'i deimladau ei hun ar ganol ei gerddi. Mae'n ymhyfrydu yn holl bleserau creadigaeth Duw, gan gynnwys serch cnawdol. Ac wrth wneud hynny, roedd yn gosod her i ddysgeidiaeth foesol yr Eglwys Gristnogol. Dysgeidiaeth a welai yn ei ffurf fwyaf eithafol fod pob pleser materol yn bechadurus. Enghraifft dda o'i agwedd amharchus tuag at yr Eglwys Sefydledig yw ei gerdd Merched Llanbadarn, lle mae'n darlunio ei hun yn ystod gwasanaeth yn Eglwys y Plwyf yn troi ei gefn ar yr allor mwyn llygadu'r merched tu ôl iddo fe. Felly, gall fod yn dipyn o syndod bod gan Dafydd ap Gwilym unrhyw fath o gyswllt â mynachlog Sistersiaidd, gan fod disgwyl i fynachod yr urdd honno ymwrthod â phethau bydol. Ond y gwir amdani yw bod abadau yn yr Oesoedd Canol diweddar yn byw mewn ffordd debyg iawn i uchelwyr seciwlar, gan groesawu beirdd i'w tai a derbyn mawl ganddynt am ei lletygarwch hael. Roedd Abaty Ystrad Fflur wedi bod yn nodedig erioed am ei hunaniaeth Gymreig gref, gyda'r traddodiad hir o gynnal y diwylliant Cymraeg yn ymestyn yn ôl i adeg ei sefydlu gan yr arglwydd Rhys ap Gruffydd, noddwr yr Eisteddfod gyntaf yn Aberteifi ym 1176. Ychydig o wybodaeth sydd am Abaty Ystrad Fflur yng nghyfnod Dafydd ap Gwilym, ond roedd Cymro o'r enw Meredydd Bŵl yn abad ym 1336, ac o 1344 ymlaen, pan oedd Dafydd ar ei anterth fel bardd, yr abad oedd Llywelyn Fychan, gŵr a oedd yn adnabyddus fel noddwr beirdd. Mae'n berffaith bosib y byddai rhai o gerddi Dafydd ap Gwilym wedi cael eu perfformio yn hir abad yn Ystrad Fflur.
byddai I gerddi crefyddol wedi bod yn dderbyniol iawn wrth gwrs, megis I gywydd byr i'r drindod, ac un sy'n disgrifio llun o Grist a'i apostolion ar banel pren. Dydyn ni ddim yn arfer cysylltu'r math yma o gerdd ag enw Dafydd a Gwilym, ond y gwir amdani yw bod ganddo rai cerddi crefyddol gwych iawn, ac fe welwn enghraifft arall yn y man. Efallai y byddai'r abad wedi gwgu ar y cerddi sy'n ymffrostio am berthynas y bardd gyda gwragedd priod, ond eto ddylen ni ddim rhagdybio y byddai abad sistersaidd o reidrwydd wedi condemnio pob dathliad o hyfrydwch creadigaeth Duw. Cerdd sy'n dangos cryfder teimladau crefyddol Dafydd a Gwilym a'r ffordd y mae'n gweld ysbryd Duw ym myd natur yw offeren y llwyn, lle darlunir y goedwig ar fore o haf fel eglwys, a'r adar fel offeiriaid yn cynnal gwasanaeth yr offeren ac yn addoli Duw trwy caneuon. Mae'n siŵr y gallai mynachod Ystrad Fflur fod wedi gwerthfawrogi'r olwg ysbrydol ar fyd natur. Ond dyw'r gerdd ddim mor ddiniwed â hynny chwaith, gan fod y ceiliog bronfraith sy'n chwarae rhan y prif offeiriad wedi ei anfon at y bardd gan ei gariad morfydd. Ac felly mae'n anodd osgoi'r casgliad bod serch rhywiol yn derbyn bendith Duw ac nad yw yn bechod. Mae Dafydd i'w weld fel merchetwr di-edifar yn llawer o'i gerddi. Ei gerdd enwocaf o'r math yma yw Trafferth mewn tafarn, lle mae'r adroddwr yn dod I ryw dref ac yn cymryd llety am y nos mewn tafarn, yn gweld merch ddeniadol yno, yn rhannu gwin a bwyd gyda hi, yn trefnu dod ati yn ei gwely pan fydd pawb arall yn y dafarn wedi mynd I gysgu. Mae pethau'n mynd yn smonach wedyn wrth iddo faglu dros y dodrefn yn y tywyllwch, gan ddihuno 3 sais sy'n meddwl mai lleidir yw e. Ac yn y pen draw mae e'n cwato mewn cornel ac yn gweddio I Dduw am faddeuant. Nawr te, gallai mynachod sistersaidd fod wedi mwynhau stori ddigri fel yna, llawn cyment ag unrhyw un arall. Ond bydden nhw hefyd wedi gallu deall y gerdd fel moeswers, yn dangos canlyniadau, pechodau, balchder, glythineb a thrachwant. Ac felly, fydde ddim angen iddyn nhw deimlo'n euog am ei mwynhau. Yn ogystal â hynny, byddai'r gerdd yn gwneud iddyn nhw deimlo'n ddiolchgar I bod yn ddigon pell o ddrygioni ofnadwy trefi Cymru. Mae cerddi Dafydd a Gwilym yn aml yn agored i'w dihongli mewn sawl ffordd, ac rwy'n meddwl y bydde hynny yr un mor wir am gynulleidfa fynachaidd ac am rai seciwlar. Felly, mae digon o reswm I gredu y bydde o leiaf rhai o gerddi Dafydd a Gwilym yn gymeradwy yn Ystrad Fflur. Y cwestiwn nesaf yw, pa sail sydd I gysylltu Dafydd a'r Abaty? Y brif dystiolaeth yw cerdd gan un o gyfoeswyr Dafydd, Gruffydd Grig o Fôn, sy'n cyfarch yr ywen uwchben bedd Dafydd a Gwilym yn Ystrad Fflur. Dyma ddechrau'r gerdd honno. Yr ywen I oreiwas, ger mir Ystrad Fflur a'i fflas. Dad yw wrthyd, gwynfyd gwydd, dy dyfu yn di Dafydd. Yr ywen ar gyfer y gŵr gorau wrth ymyl mir Ystrad Fflur a'i phlasty. Bendith Duw arnat, paradwys I goed, dy fod wedi tyfu yn di I Ddafydd. Mae hyn yn chwarae ar y syniad o'r deildi, y tŷ wedi ei wneud o fael y coed, lle byddai'r cariadon yn cael lloches yn y goedwig, sy'n thema fawr y farddoniaeth Dafydd a Gwilym. Ac yn te wedi marw, mae'r ywen yn darparu'r math o dŷ
yr oedd wedi deheu amdano yn ystod ei fywyd. A chan i bod yn goeden fytholwyr, mae'r lloches yn parhau trwy gydol y flwyddyn. Mae 2 ywen yn mynwent Eglwys y Santes Faer ger Abaty Ystrad Fflur. Ac mae pobl wedi cymryd mae'r un fwyaf ohonyn nhw yw'r un dan sylw yng ngherdd Gruffydd Grug, a bod bedd Dafydd dan yr ywen honno. Dyma lun ohoni. A barnu wrth ei maint, mae'n ddigon tebygol bod honno yn dyddio o'r 4th ganrif ar 10 o leia. Ond allwn ni ddim bod yn siŵr bod yr ywen a gyfarchwyd gan Gruffydd Grug yn un o'r rhai sydd yno heddiw. Gan fod hynafieithydd y brenin Harri'r 8fed, John Leland, wedi nodi ym 1540 bod 39 o goed i'w mawr yn y fynwent. 2 ywen oedd yno ym 1874 a dim ond 2 sy'n weddill heddiw. Mae'n siŵr bod y casgliad o goed i'w oedd yno yn amser Dafydd ac Gwilym yn drawiadol dros ben. A dyna efallai un rheswm pam y dewisodd Gruffydd Grug goffáu Dafydd trwy gyfarch un ohonyn nhw. Mae'n bosib a hwn oedd y safle gorau yn y byd am goed i'w eglwysig yn ôl gwefan yr Ancient U Group, ancientu.org, lle dwedir, "This would seem to be the loss of what might have been the finest churchyard U site in the world." Allwn ni ddim bod yn sicr felly mae'r goeden hon yw'r un a gyfarchwyd gan Gruffydd Grug. Ond ta waith am hynny, os derbyniwn ni gerdd ar ei golwg, a'i deall yn llythrennol, mae'n dystiolaeth ddigamsyniol fod Dafydd ac Gwilym wedi ei gladdu yn Ystrad Fflur. Felly, gosodwyd cofeb yn datgan hynny ar wal ogleddol yr Abaty gan Antrydeddus Gymdeithas y Cymrodorion ym 1951. Mae nifer o gyfeiriadau mewn cerddi Cymraeg o'r 15fed ganrif a'r 15 at fedd Dafydd dan yr ywen yn Ystrad Fflur, sy'n dangos bod traddodiad i fod wedi ei gladdu yno. Ond yn ôl pob tebyg roedd y traddodiad hwnnw yn seiliedig ar wybodaeth am gerdd Gruffydd Grug, ac felly nid yw'n dystiolaeth annibynnol dros ei gladdu yno. Serch hynny, mae yna un rheswm da dros beidio a derbyn cerdd Gruffydd Grug fel prawf pendant. A hynny yw'r posibilrwydd fod Dafydd ac Gwilym yn dal yn fyw pan gyfansoddwyd ei gerdd. Roedd beirdd Cymraeg yn y 4th ganrif ar 10 yn arfer canu cerddi marwnad i bobl a oedd yn dal yn fyw, gan enwedig i'w cyd-feirdd. Marwnadau ffug y gelwir cerddi fel hyn. Ag bod yr arfer yn ymddangos yn rhyfeddol o ddi-chwaith i ni, gallwn fod yn sicr bod hyn yn digwydd oherwydd bod sawl enghraifft o barau o farwnadau gan 2 fardd i'w gilydd. Ac mae'n rhaid bod o leiaf un ohonyn nhw, gan ôl pob tebyg y 2, wedi ei canu ar gwrthrych yn dal ar dir y byw. Mae hyn yn wir am Dafydd ac Gwilym a Gruffydd Grug, gan fod Gruffydd wedi canu marwnad i Dafydd yn ogystal â'r gerdd hon i'r ywen. Mae'n anodd dweud pam yr oedd y beirdd yn gwneud hyn. Fe ellir i weld yn arwydd o'r obsesiwn a marwoldeb yng nghyfnod y Pla D. Ond gallai fod hefyd yn ffordd ffraith a soffistigedig o ganu clod rhywun tra'i fod yn fyw i werthfawrogi'r deyrnged. Nid oes modd bod yn gwbl sicr bod Gruffydd Grug wedi cyfansoddi i gerdd i'r ywen cyn marwolaeth Dafydd ac Gwilym, ond gallwn weld ei fod yn talu teyrnged i ganu natur Dafydd yn y llinellau hyn. Dafydd, gwedi dy dyfu, a wnaeth, o'i fabolaeth fi, dy urddo yn di-urddael, ti a phob llwyn
yn dwyn dail. Wedi ti dyfu, Dafydd ddarluniodd i ei enctydybu hynny, yn di o ddail ffrwythlon, dy ddyrchafu, ti a dail ar bob llwyn. Yr honiad yma yw bod barddoniaeth Dafydd ap Gwilym wedi newid y ffordd roedd pobl yn synio am goed, a pheri iddyn nhw ddychmygu coeden fel ti. A dyma'r math o gompliment llenyddol sy'n nodweddu'r marwnadau ffug. Nad oes gan Dafydd gerdd benodol am Owen, gallai fod wedi cyfansoddi un sydd heb oroesi, ac mae ei gerdd i goeden fytholwyr arall, y llwyn celyn, yn esiampl dda o'r ffordd y mae'n darlunio byd natur mewn cytgord a serch dynol, gan foli'r llwyn celyn fel lloches i'r cariadon hyd yn oed yn ystod y gaeaf. Petai Dafydd ap Gwilym yn dal yn fyw pan gyfansoddodd Gruffydd Grug i gerdd, pa wahaniaeth fydde hynny'n ei wneud i werth y gerdd fel tystiolaeth am gyswllt Dafydd ap Gwilym ag Ystrad Fflur? Yn fy marn i, dyw'r posibilrwydd yna ddim o reidrwydd yn tanseilio gwerth y gerdd. Oherwydd mae'n rhaid bod Gruffydd wedi ystyried i bod yn rhesymol ac yn debygol y bydde Dafydd yn cael ei gladdu yno. Roedd yn beth digon cyffredin yn yr oesoedd canol i bobl ddewis lle roedden nhw am gael eu claddu. Ac efallai fod cerdd Gruffydd yn adlewyrchu dymuniad Dafydd ei hun. Ac mae'n ddiddorol bod Gruffydd yn dweud yn ei gerdd bod Dafydd wedi urddo'r Owen o'i fabolaeth. Ydy hynny yn cyfeirio at ei ganu natur yn gyffredinol, neu tybed at ei gyswllt hir ag Ystrad Fflur a'i hoffter o'r Owen arbennig honno? Dylwn ni nodi fod yna un darn o dystiolaeth bod Dafydd ap Gwilym wedi ei gladdu mewn man hollol wahanol. A hynny yw rhestr o fannau claddu beirdd a luniwyd tua chanol yr ail ganrif ar 15 gan yr hynafieithydd Robert Vaughan. Lle dywedir bod Dafydd ap Gwilym wedi ei gladdu yn Halerllychau, sef yr Abaty ger Llandeilo yn Sir Gaerfyrddin. Does dim byd i gysylltu Dafydd ag Abaty Talerllychau, ac eto gallai hynny ynddo ei hun fod yn ddadl o blaid dilysrwydd yr honiad am ei fod mor annisgwyl. Felly, rhydd i bawb i farn, yn bersonol, rwy'n credu bod y rhestr ddiweddar honno'n pwyso'n ysgafn iawn yn y fantol, o gymharu â thystiolaeth cerdd gyfoes Gruffydd Grug o blaid Ystrad Fflur. Felly, awn ni yn ôl at y gofeb. Beth wedyn sydd i'w ddweud am gysylltiadau Dafydd ap Gwilym ag Ystrad Fflur a fydde'n esbonio pam fod Gruffydd Grug yn disgwyl iddo fe gael ei gladdu yno? Un posibilrwydd yw bod Dafydd wedi derbyn peth o'i addysg yno yn ei ieuenctid. Gallwn gasglu o'i gerddi i fod yn llythrennog yn y Gymraeg a Lladin. Ac mae'n rhaid i fod wedi dysgu darllen ag ysgrifennu mewn rhyw ganolfan ddisg. Roedd sgriptoriwm llewyrchus yn cynhyrchu llawysgrifau yn Ystrad Fflur, nid nepell o'i gartref yng Ngheredigion. A pheth digon naturiol fydde i Dafydd gael ei ddanfon yno yn fachgen i ddysgu sgiliau llythrennedd, a lle y byddai o bosib wedi canu yng nghôr eglwys yr Abaty. Nad oes tystiolaeth uniongyrchol i gefnogi'r ddamcaniaeth fod Dafydd wedi cael ei addysgu yn Ystrad Fflur, mae yna gerdd ogleisiol gan Dafydd yn cyfarch ei gariad morfydd oedd wedi ei wrthod am nad oedd hi'n dymuno cael gŵr a choryn mynach.
Mae Dafydd yn ymateb trwy honni nad oedd erioed wedi gwisgo abyd mynach na dysgu gair o Ladin ar femrwn, ac mae ei chwant amdani hi oedd wedi peri iddo golli wallt. Mae'n amlwg bod hiwmor go soffistigedig ar waith yma, a bysa'r joc hyd yn oed yn fwy doniol petai Dafydd wedi derbyn addysg mewn mynachlog. Nid hwn fyddai'r unig dro i Dafydd wadu rhywbeth sydd yn amlwg yn wir. A petai'r gerdd wedi cael ei hadrodd yn Ystrad Fflur, mae'n siŵr y byddai'r mynachod wedi gweld hyn yn ddoniol dros ben. A throi felly at sgriptoriwm Ystrad Fflur. Un o'r llawysgrifau mwyaf hynod a gynhyrchwyd yno yw'r casgliad o gerddi beirdd llysoedd y tywysogion o'r 18fed ganrif a'r 10, sy'n cael ei nabod heddiw wrth yr enw llawysgrif Hendrig Adredd. Mae'r llawysgrif ar gadw yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru, a gallwch chi gweld ar-lein ar wefan y Llyfrgell. Lluniwyd y llawysgrif yn fuan ar ôl oes y tywysogion annibynnol ar ddiwedd y 10 ganrif ar 10. Ac ar y cychwyn, roedd yn waith un ysgrifydd sy'n cael ei nabod heddiw fel Alffa, mynach yn Ystrad Fflur yn ôl pob tebyg, gydag ychwanegiadau diweddarach gan gydweithwyr o fewn yr un sgriptoriwm. Mae llaw Alffa i'w gweld ar ran uchaf y dudalen ar y sleid. Mae'n bosib bod llawysgrif Hendrig Adredd yn dal i fod yn Ystrad Fflur pan ddaeth Dafydd i'r Abaty, a dyna fyddai gyfle cyntaf falle i weld rhai o gerddi clasurol y traddodiad barddol. Fodd bynnag, mae'n ymddangos bod y llawysgrif wedi mynd tua'r adeg yma i feddiant Ieuan Llwyd a'i wraig Angharad o Luneiron, tŷ ger Llangeitho chydig filltiroedd o Ystrad Fflur, lle byddai beirdd yn ymweld ar ei cylchoedd clera ac yn sgrifennu ei cerddi'r teulu ar ofod gwag yn y llyfr. Roedd y teulu diwylliedig hwn yn noddwyr pwysig i lenyddiaeth Gymraeg, gan gyfer ei mab Rhydderch ab Ieuan Llwyd, y lluniwyd y llawysgrif enwog a elwir yn llyfr Gwyn Rhydderch. Llawysgrif a gomisiynwyd gan sgriptoriwm Ystrad Fflur yn ôl pob tebyg, ac sy'n cynnwys y testun llawn cynharaf o Bedair Cainc y Mabinogi, ynghyd â chwedlau eraill y Mabinogion. Dyma ni'n gweld dylanwad diwylliannol Ystrad Fflur yn ymestyn i'r ardal o'i hamgylch. Roedd Dafydd ap Gwilym yn un o'r beirdd a gafodd ei noddi yng Luneiron, ac fe gyfansoddodd farwnad i Angharad, a hithau'n dal yn fyw o bosib, a hefyd un i'w mab Rhydderch sydd yn sicr yn ffug farwnad, gan bod Rhydderch yn ddyn ifanc ar y pryd, ac fe fu fyw nes oedd yn weddol hen tua diwedd y ganrif. Ac fel y beirdd eraill a ymwelodd â Luneiron, mae'n bosib iawn fod Dafydd wedi sgrifennu copi o un o'i gerddi hun yn llawysgrif Hendrig Adredd. Ar y dudalen hon, fe welwch chi ddiwedd cerdd yn y briflaw, Alffa, ac wedi ychwanegu mewn gofod gwag oddi tannu, gerdd a'r teitl sydd wedi goleuo yma, Englynion a Gant Dafydd Llwyd fab Gwilym Gam i'r grog o Gaer. Dyma'r unig enghraifft o'r ffurf lawn ar enw Dafydd ap Gwilym, gan gynnwys Llwyd amdano ei hun, sy'n cyfeirio at wallt brown mae'n debyg, a Cam am ei dad, sy'n dynodi rhyw nam corfforol megis cefn crwca. Dyma'r math o lawysgrifen y byddwn ni yn ei ddisgwyl gan rhywun oedd wedi dysgu sgrifennu yn Ystrad Fflur yn y cyfnod hwnnw. Ac mae'n rhy afreolaidd a llyfurus i fod yn waith ysgrifydd proffesiynol. Yn ôl yr awdurdod pennaf ar lawysgrifau canoloesol Cymru, Dr Daniel Hughes, mae posibilrwydd cryf mae llaw Dafydd ap Gwilym ei hun yw hon.
a hynny pan oedd yn ddyn ifanc, mae'n debyg. Mae llawysgrif Henrygadredd hefyd yn cynnwys copi o farnad Dafydd i Angharad mewn llaw arall o'r 14th ganrif ar 10, ac fe geir un arall o'i gerddi yn llyfr gwyn Rhydderch mewn llaw gyfoes arall eto. O'r tair llaw, hon yw'r un sydd fwy atebygol o fod yn eiddo'r bardd ei hun. Cyfres hir o englynion unodlinion yw'r gerdd, fallai cynifer a hanner cant o englynion yn wreiddiol. Ymoli crog, hynny yw delw o grist ar y groes, yng Nghaerfyrddin. Caer yw'r enw a roddir ar y dref yn y gerdd, ac fe fu ysgolheigion yn tybio tan yn ddiweddar mae Chester oedd y dref dan sylw. Ond mae'n gwbl glir o ddarllen y testun yn ofalus, mae Caerfyrddin yw'r dref. Ac wrth gwrs, rydyn ni'n dal i alw'r sir yn sir gar. Does dim sicrwydd ble yn union roedd y grog, ond mae lle i gredu bod mewn capel sydd wedi diflannu bellach, capel a gysegrwyd i'r Santes Fair, gysafau ychydig islaw sgwâr y farchnad. Efallai mae pwrpas y gerdd oedd denu pererinion i addoli'r grog ac felly cynyddu incwm y capel. Ond yn sicr mae'n dangos bod ffydd Gristnogol Dafydd yn ddiffiant ac yn ddwys. Mae'n siŵr y byddai mynachod Ystrad Fflur wedi mwynhau'r gerdd hon yn arbennig. Mae hefyd yn ddiddorol nodi'r cyferbyniad a awgrymir yn y gerdd rhwng y grog fel symbol o heddwch a'r castell a safau ychydig ganllath o'r capel sy'n cynrychioli grym milwrol gormesol, fel y gwelwn ni yn englyn cyntaf y gerdd. Cryf aberth yw nerth, nid yn air treiswyr, eithir mewn trawswyr didair. Crair mawrglod, croerym e'r glair, crog bedwarban o gan gair. Aberth grymus yw nerth, nid mewn rhyfel gorthrechwyr, ond mewn gwyrth gadarn dirion. Crair clodfawr, eglir i rym, enwog, crog ag iddi 4 pwynt o gair wen. Gallwn synhwyro yma ddrwg deimlad y Cymru tuag at y cestyll a oedd yn fodd i'w cadw dan ormes y Saeson, y treiswyr yma. Ac efallai fod y cyferbyniad hwn rhwng gwahanol fathau o bŵer, y milwrol a'r ysbrydol, yn cynnig rhyw syniad i ni beth oedd arwyddocâd Ystrad Fflur i Dafydd ap Gwilym, fel cadarnle ysbrydol yn gwrthsefyll gormes wleidyddol, gan cadw hunaniaeth cenedl y Cymru, fel y tystia hen lenyddiaeth y tywysogion a ddiogelwyd yno. A daeth pwysigrwydd cenedlaethol Ystrad Fflur yn amlwg yn fuan ar ôl amser Dafydd pan beddianwyd yr Abaty gan filwyr y goron yn ystod gwrthryfel Glyndŵr. Ac felly mae'n hawdd deall pam y byddai Dafydd ap Gwilym wedi dymuno cael ei gladdu ar dir Ystrad Fflur. Ac i mi mae hynny yn bwysicach na'r ateb i'r cwestiwn ffeithiol a yw e wedi ei gladdu yno neu beidio. Cwestiwn nad oes modd i ni roi ateb pendant iddo. Ond yn Ystrad Fflur y dylse fod wedi ei gladdu. Diolch i chi am wrando.